Yog hnub no koj tus hlub neb twb nyob ua ke los tau ntau lub xyoo, neb twb sib tham los tau ntev, tab sis nws tseem txiav txim siab tawm ntawm koj mus, koj tsis txhob xav hais tias yog koj tag nqi rau nws. Koj tsis txhob xav hais tias yog hnub no koj tsis muaj nqis rau nws lawm, thiab yog tus sab nraud zoo tshaj koj es nws thiaj li txiav txim siab tawm ntawm koj mus. Koj puas paub hais tias hnub no koj nkag mus rau hauv ib lub hab kim kim es koj tawm rov qab los, koj tsis tau ib yam khoom dab tsi nqa los vim yog koj tsis muaj nyiaj txaus yuav puas yog? Yog li ntawd hnub no tus neeg ntawd nws cia li tso tes khiav ntawm koj mus, txhais tau hais tias koj tus kheej zoo tshaj nws lawm, nws tsis phim yuav nyob koj thaj chaw, es nws thiaj li xub ua ib siab tawm mus dawb dawb do do li ntawd. Ntseeg hais tias koj tus kheej yog tus neeg zoo tshaj, rau rau siab ua koj txoj kev zoo ntawm koj. Hnub no koj zoo nkaus li ib lub teeb uas nyob rau hauv ib lub qhov tsua, uas tsuas muaj koj ib leeg thiaj ci xwb. Koj tsis txhob xav hais tias txhua yam, txhua qhov chaw, txhua txoj hauv kev tsaus ntuj tag ces koj yuav muab koj lub teeb tua thiab. Tsis txhob tua koj lub teeb os, rau rau siab ua koj txoj kev zoo mus, ib hnub twg yuav pom kev loj tshaj qhov qub tuaj vim yog koj lub teeb ci ntsa iab os.